Pneumonia atau radang paru-paru ialah infeksi yang menyebabkan peradangan pada paru-paru dan dipicu oleh virus, bakteri, atau jamur. Rumah Sakit Daerah Idaman Banjarbaru mengimbau masyarakat mengenali gejala awal pneumonia untuk mencegah sakit yang lebih parah. Gejala awal pneumonia biasanya ditandai dengan demam, batuk, nafas yang tidak teratur, hingga kesulitan bernafas. Kepala Unit Humas Rumah Sakit Idaman, Alfri Copurba mengajak masyarakat untuk segera berobat jika tanda gejala awal tersebut sudah muncul. Bukan tanpa alasan hal tersebut mengingat pneumonia dapat memicu penyakit bawaan lainnya. Sebagian besar kasus pneumonia ini itu disebabkan oleh penyakit kronis atau penyakit bawaan dari si pasien tersebut yang berpotensi atau berisiko menyebabkan kematian, dan itu biasanya terdapat dua kelompok rentan seperti lansia dan bayi. Nah, jadi lansia dan bayi ini apabila disebutnya penyakit kronis sebelumnya, habis itu terkena pneumonia, nah itu yang beresiko tingginya angka kematian. Resiko pneumonia bisa dicegah diantaranya dengan tidak mengkonsumsi minuman beralkohol dan menghindari paparan asap rokok, mengingat hal tersebut membahayakan paru-paru. Sujianto, Banua TV Kota Banjarbaru melaporkan.